Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak kali nyoe syedara-syedara kamoe ka meurumpok ngon ulôn tuan Muhammad Bijai nyang sering ulôn droeneuh deungoe bak YouTube maupun bak TV. Tapi alhamdulillah nibak kali nyoe ka meurumpok deungon rakan geutanyoe, yaitu Bang Anis nyang sering ulôn droeneuh nonton-nonton bak media nyang teungoh viral, pugoe sawu, arti jih kheun beudôh-beudôh ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi nibak kali nyoe ulôn tuan lôn karang bacut deungon syair Aceh teuntang peumuda-peumuda Beurawe nyang ka kompak seulama nyoe. Assalamualaikum kaum rakan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Nibak kali nyoe ka meurumpok lom ngon rakan, nyoe hayeue hana ban neukalon syedara. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pangulée alam Rasul mulia. Meukru seumangat rahmat bak Tuhan. Kali nyoe hai rakan lôn ka meurumpok ngon aneuëk muda. Memang tem hayeue nibak kali nyoe hai rakan. Ureuëng nyoe ka viral nibak YouTube atawa bak media. Peulom bak TV takalon hai cut bang. Nyoe hayeue hana ban awak nyoe cukôp geumbira. Cukôp that béreh kamoe hai cut bang. Meunyoe keu hiburan nyan luar biasa. Peulom buleuen puasa lagée nyoe macam ka geubri hiburan keu kaum dumna. Dicong bak pineung teungku hai umpung aneuëk tiong, dicong bak tukon aneuëk cempala. Nyoe nibak kali nyoe seunang that até ulôn ka meurumpok ngon kaum aneuëk muda di Beurawe syedara. Memang aneuëk muda lagée nyoe cukôp that hayeue wahé rakan nyang teungoh geupeutimang adat budaya. Nyang peunteng wahé teungku, nyang peunteng geutanyoe siat teuk bék karu-karu tadeungoe nibak syedara. Nibak kali nyoe cit meunoe macam neukalon hai cut bang cit hayeue lagoina. Nyoe meunyoe rakan ulôn cit kamoe ka treb meuturi bak saboh seuni kamoe peutimang budaya, peutimang adat wahé cut bang. Cit lagée nyoe macam kamoe mangat geumbira. Betul. Oh noe keuh dilée bacut karangan bak ulôn tuan wahé syedara. Meunyoe na salah meuáh lôn tuan, ka mungken pajan-pajan tasambong teuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di sana tu minta 600-an kalau tak salah. Ini karena akibat KKR yang di-post. Di-post tu Dia menjelekkan nama. Ya. Apa menjelekkan baju tu? Ha. Tampan, masya Allah. Bapak, ibu bapak, hai ka jeuet.